Momento Nuova serie con le mod Benvenuti Siamo nella serie con le mod Ok allora Iniziamo la grande con le due ceste Messe da qui Allora Questi qua Io sono entrata soltanto per Un giro di perlustrazione Del posto Perché l'avevo affidato a un mio amico Che è il solito Che fa sempre le arene Che faceva le arene Quelle dei combattimenti Allora Mi ha costruito questo mondo Mi ha un po' aggiustato Mi ha spiegato un sacco di cose Mi ha spiegato un po' Che ci sono dei mostri Terribili Allora questa è la nuova serie Con le mod Inizia la grande Allora abbiamo già Una spada 33 spade Ma si possono mangiare No no Penso di sì Vabbè Allora abbiamo un po' di mostri La madonna Che sta qui E la madonna Ok Vabbè la solita La madonna Neanche Mi ha fatto spaventare Dio santo Terribile Fa paura Che cacchio era SCP Io penso di Volerla togliere Questa moto Degli SCP Sinceramente Penso di volerla togliere Perché faceva schifo Perché faceva schifo Era inquietato Faceva schifo Sembrava un ragno Di dietro sta Forse ce lo ritroviamo qui dentro Ok c'è uno scheletro Ma niente di che Era scheletro Muori No Ok Allora E E mo' inizia la parte bella Mi ha dato tutto quello Che mi poteva dare Ma non mi ha dato il legno Eh Andiamola a prendere Allora Qualcosa sta lì Mi ha visto Mi ha visto Sinceramente Che cazzo era Ok un'altra volta Mi devo uccidere Che qualcosa Mi fa schifo E giuro che Me ne vado Lo tolgo istantaneamente Dal mondo Tolgo gli SCP dal mondo Non ti puoi fermare Neanche un attimo Con quel mostro Ti arriva da dietro Aspetta Allora Calma Calma Ciò possiamo fare Poi se ci uccide Eh vabbè Quello è un altro fatto Allora Ovviamente Cosa si fa Per prima cosa Qui No ma dai Eh Me ne rimangono due Peso un altro Faccio una bella accetta Quindi qua Quindi qua Ma Se ci possiamo fare Ci facciamo anche un piccone Non ci fa male Aspettate Che prendo un altro po' di legna E mi faccio una spada Se si può fare Spero proprio di sì Scusa Allora Se io faccio così Ok Prendo questo Così Non me la fa Che materiali inutili Forse me la fa così No Di certo Questa mi verrà Così Ah così Simple Sì Va bene Aspetta E se io Facessi Così No Sagge Che amo E la madonna Che roba Boh Proprio così Niente Niente Proviamo così Niente Che materiali sono Che mi servono Niente Eh niente E sta arrivando la notte Già di giorno Abbiamo Siamo morti una volta E abbiamo rischiato Di morire un'altra volta Eh Sono due Però Eh ma E' pericoloso Il fatto Non li posso Togliere Allora Facciamo così Allora Aspetta Ok Allora Risolto Non c'è più Eh no Era troppo forte Forse lo metteremo Più in là Nella serie Perché era Una cosa Indescrivibile Troppo forte Vi deve stare Un po' calmo Quindi Allora Eravamo Eravamo rimasti Al punto Che qui Sta per arrivare La notte Quindi Cara pecorella Inizia Eravamo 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 Però Voglio dire Aver trovato Botta di culo L'enderpelle Al primo minuto E' stata la grande Allora Qui Secondo me Adesso mi esplode Il mondo Mi libero Un po' L'inventario Delle cavolate Che c'ho E questo E' buono Ok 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 Questo me lo tengo Va bene La carne cruda Non ci serve Perché tanto Comunque Abbiamo La spada Che possiamo Mangiare E abbiamo Anche Questa carne Qui Poi se Nel caso Finisce Niente Allora Qui Nelle vicinanze Ecco appunto C'è questa Ok Andiamo Allora Dovremmo farci Prima un piccone In pietra Per prendere Il ferro Poi con il ferro E E Trasformarlo In Da ferro grezzo A ferro E poi Da tiziano Ferro A ferro Ok Allora Piccozza Così Prendiamo Il ferro Ci serve Il carbone E l'altra Pietra Ecco E mo C'è la parte Ah Però le torce Già me le ha messe Allora Allora Stavo dicendo Lui mi ha un po' Aggiustato Tutto il mondo Quindi mi ha messo Un po' le torce In questa grotta E basta Mi ha messo Soltanto Le prime cose Poi Poi Ce la dovremmo vedere Da soli Perché L'ha detto lui Allora Eh ce n'è di ferro Qui dentro Beh l'armatore In ferro Piccone in ferro In ferro Ci possiamo fare Allora Qui E pensare che io Fino a 5 minuti fa Stavo dormendo Incredibile Ho dormito Dalle Dalle 8 Alle 11 Ora sono le 11 E mo me le vado Dovretto a dormire Ora sono le 11 Mo me le vado Dovretto a dormire E il carbone Ce l'abbiamo Ora Ciao